O guru era, sugor era, hugor era, bek sara ei jadi madi ejo. Mui no hang, sedokke guru era. Tor mon ekka sej, guru era rannye. No hebe sale? No hem mui, ja, tor rannye to no hem. Oi, gunor hi holo? No hele no ej, dorkar nei. Tui hole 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 nei mui jangor. Ja, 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 age, age, hago ja, ja. Le, ja, bap, age, age, ja. Mor bile indi ham senyo te phonan jar. E ham gorani hokke doi gure me udun nei. A ede hi gicche guri no gelo de. A tore de se batte batte dakkone hure era loi pajalami gocche de ja. He, tui ja. Guru samani rodot degoi. Guru era tore pajalami gocche de hobor pach. Salen do ranga puro pajalami gocche gidiyoni, mui do aro bicche jeyonge. Ta hodani bicche jejoi na hoyonge aro mui ranga punore. Ja tui ikko ene de, de, degilunge tore. Poga poga bate thebe de tui olo goi. He, he, jemme sale ekkunu, ei jemme, jemme. Ei dara ekkena. Idu ai, tore age habani sej gor, to hamani age haborani do goja. Hoda hingina ham gottum pet purette do age hangoi na. Tore ar hi hom mui ikkunu, tore hoye de lokkene bhat hai, one tui hudu jeyoj, age ja, do goja. Sidol bucche jak na, jak na, jak na. Podi jo, ja, age haborani do goi. Oh, to iyeni hidikke ham ibeni. Ei, heyot ele malik ele heyot tui? Mottun pet purette bili. Hi gurim hobor no pangor, aro tumi bhat no dude, iri ka hobor. Ele heyo jai tui moi hi gottung, ele heyo malikke sibe jumper busi. Ele heyo juju guri obe ele, mui hobor no pang ele hoi dim. Oh, asole do ele hem Bhogoban. Te tumi do je siniye sinila more, mui agediyo dubbing gottung, jibe nahi mor first dubbing elo Kawa Biryani bo. Te sibe do mor prai viral oi jeyegoi, bege sinilak more sibe loi. Te mui aro arambo gorongor bekkunore entertainment guribatte dubbing channel-lo. Te ei video bo tomar henjan lakke, ibe mor first, mane first part obo, aro second part-to yo ebo. Te mui ekdom lamba suro no gorong video bo. Aja gorong tomar bekkunor gom lakke, te gom lagile channel-o subscribe guri jo, aro dol dol video sebatte. Te dega obo aro ekko part 2 video loi. Thik age.